En det waar dus mien twielingbroor Cret weer. Jao, we kóste 'm neet boete 't programma haoje. Mer hae haet zich deze kier gedrage en we weite dus noe allemaol wie cd's gemaak waere. En ich höb altied gedach det ze ze gewoon mit de handj ein veur ein in ein deuske deje, mer det geit dus neet, höbs se kinne zeen. Gelökkig neet, det is te väöl werk, hè? Jao, gelökkig waal. Neve mich Margot Verbeek. En Margot, jao, kint geer allemaol natuurlik van de groep Wooden Chain. Margot, welkom bie Gaer Gedaon. Gaer gedaon. En de ierste vraog natuurlik metein, wie is 't? Alles good. Jao? Jao, drök zat, dus mit 't gezin is 't good, mit de kinder is 't good, mer natuurlik bie Wooden Chain mit de groep. Det is de bedoeling, hè. Ouch good, jao. Jao. Nuuje cd hèt Prettig Weekend. Jao. En ouch dao geit 't good mit, höb ich gehuurd. We zien hiel tevreje. Hae drejt good, wuuert good verkoch. Mer jao, god, veurluipig höbbe we gezag, efkes ein bietje op ein lieger pitje. Jao. Jao. Es se Wooden Chain huurs, dan huurs se metein minse dinke Buuske Blome. Vinjs se det vervelend, of? Jao, dit is natuurlik heerlik det we hure det d'r toch ein leedje wat neet gecoverd is. Hans van den Brand is de sjriever bie Wooden Chain al 17 jaor. En din zit gewoon, ik schreef een eigen werk. En als dan ook nog zo'n nummer bijna in de top, of toch wel in de top zit, jao, iedereen het mee kan zingen, jao, dan zien we toch wel hiel trots. Jao. Jao. Steit d'r op die nuuje cd Prettig Weekend wat dich betröf ouch zo'n Buuske Blome, zo'n leedje wat 't... Jao, jao, 't nummer zelf eigelik, Prettig Weekend, zit ouch alweer genóg. Mer Hans, dae schreef eigelik de bedoeling van, ik vind het heerlijk om tegen dich te zeggen, een prettig weekend. En ik gaef dich gaer ein buuske blome. En ik zeg ook tegen dich, gaer proficiat. Jao. Hae haet d'r toch ein bedoeling mei, hè? Ein wens, jao, jao, jao. Wooden Chain is ein Engelse naam eigelik veur ein groep die toch mit name Limburgs, op Limburgse meziek bekind is, hè? Jao. Nou, Wooden Chain beteikent houten ketting. Bieësje mót mer eine naam höbbe. We zien veur 17 jaor trök begónne mit deze naam. Ware al 5 jaor bezig veurdet de ierste lp, ware toen nog Vrindschap. Inmiddels höbbe we die ouch op cd gezatte. Oet is gekómme en toen höbbe we gezag van, nou, we halde deze naam gewoon. De minse winne d'r vanzelf aan en dus is 't toch. Dich wets 't ouch. Jao, en 't haet ouch ein bietje te make mesjien mit Wooden Chain angers. Det aovendvullend programma wat geer kint bringe. Jao, jao, eigelik ouch waal, want Wooden Chain duit dus eigelik get mieër es allein mer 't Limburgse. We make kersconcerte, we doon luusterconcerte, mer we doon ouch jaore 60, 70 meziek mit groeate lichtshows en vuurwerk en allerhande acts mit allerhande groeate queen acts, zal ik zegge. Mer ik zou zegge, es we in de buurt zien, kóm ins kieke. Jao, mót geer zeker doon. Wooden Chain angers ouch zeker de meujte waerd óm ein kier nao te gaon kieke. Jao. Want ich höb 't ins gezeen, 't is gewoon lache, giere, brölle en jao, alles wat d'rbie huurt. Ich vraog dich alvas óm nao de set te gaon óm dalik die mooie leedjes te zinge. Hiel gaer. We hure dalik van de cd Prettig Weekend, jao, 't kós d'r waal óm gedaon zeen, ein nummer weer euver de Maas, Os Plekskes aan de Maas. Mer we beginne, zoeas gezag, mit Buuskes Blome. Ein buuske blome veur ederein bringt alle minse door biejein. Det buuske blome veur ederein duit hertjes bleuje van groeat tot klein. Det duit dich good, det is neet mis. Want de leefde wuurt weer efkes opgefris. Ein buuske blome veur ederein bringt alle minse, groeat en klein, biejein. Toen ik amper 16 waas, danse meug ich gaon. Woort de leefde mich de baas, mer hae zoog mich neet staon. Mien moder goof mich gooje raod, jao, hiel biezóndere. Ein buuske blome kin gen kwaod, die doon wóndere. Ein buuske blome veur ederein bringt alle minse door biejein. Det buuske hert veur zien, hauw gein spiet nao trammelant. Volg dan moders gooje raod, de hiel biezóndere. Ein buuske blome kin gein kwaod, die doon wóndere. Ein buuske blome veur ederein bringk alle minse doon biejein. Det buuske blome veur ederein leit hertjes bleuje van groeat tot klein. Det duit dich good, det is neet mis. Want de leefde wuurt weer efkes opgefris. Ein buuske blome veur ederein bringk alle minse, groeat en klein, biejein. Bringk alle minse doon biejein. De oevers krege goudgaele strande, als zandkasteel, zonnebank of modderbad. Jónge meide pronkte op de watertande. Zelde had men zoe'n dorst gehad. Jao, weej hadde zoe ós plekskes aan de Maas. Boe 't dörp loog de zonne in 't graas. Boe d'n allerierste zwemles begós. Boe de jeugd avontuurlik flirte kós. Die daag leke eindeloos te dure, maar d'n tied dae vloog stiekem zoe veurbie. Boe dan zomers mennig dörp jaloers op waas. Det ware juus ós plekskes aan de Maas. De ruigste jónges deje sleibuut vange. En veur mei, wat hadde ze ein klug. Ein liffertoer waar 'r stil verlange. Anders mós men op bloeëte veut terug. Jao, weej hadde zoe ós plekskes aan de Maas. Boe 't dörp loog de zonne in 't graas. Boe d'n allerierste zwemles begós. Boe de jeugd avontuurlik flirte kós. Die daag leke eindeloos te dure, maar d'n tied dae vloog stiekem zoe veurbie. Boe dan zomers mennig dörp jaloers op waas. Det ware juus ós plekskes aan de Maas. Giftig riool mit troep, det zuus se. Want 't milieu kreeg 'ne flinke dreun. Mit die kepuut stikt 't now van de Pruuse. Want die vinde hie nog alles wunderschön. Jao, jao. La, la, la. Die daag leke eindeloos te dure, huuskes aan de Maas. Wo 't eige dörp oeit zoe